Aku Aku mau menunjukkan mau menunjukkan hewan-hewanku. hewanku. Oke, sini lihat. Wow, ini apa namanya Mas Alam? Itu mulahku. Apa ini namanya? Apa ini namanya Mas? Tunggu. Apa namanya itu? Katakan Oke, keong. apa namanya? Keong. Keong. Oke. Terus ini apa ini Mas? Kayak ini. Iya. Burung. Oh, ini buduknya burung. Wow. Ada berapa ini Mas? 1, 2, 3. Ada 3. Ini apa ini Mas? Siput. Siput. Hitung Mas, pakai bahasa Inggris. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14. Oh, ada 12. 12. 12. 12. Wow. Ada satu lagi. Dan yang terakhir ini dia. Ini Laba-laba. namanya Laba-laba. laba-laba. Wow. Itu dia hewan-hewannya Mas. Alam. Ya, terima kasih. Pertama. Dadah teman-teman. Dadah teman-teman.